Erezman, e mo dir erezman, ki CWA finn dir ki li pe onor so obligasion e pou gagn delo 4 er dimatin. Mo dir erezman parski se enn obligasion e bann dimoun la ena tou zot drwa. E si nou pa ti la, nou kone ki konsekans ti pou ena. Erezman, sa se bann bon dimoun, bann dimoun ki mo kone dan Curepipe. Mo konpran, zot bizin vent up zot santiman de fristrasion, me selman zot fer li an ord. E mo dir mersi osi a lapolis ki'nn respekte bann angazman ki'nn pran. Parski a enn sertenn moman, mo ti per, pa'nn rayot azir. Erezman, sa pa finn arive, lapolis finn konpran, e mo remersie sertenn lapolis ki'nn fer so travay tre bien, mo dir li mersi boukou. La, langazman formel finn dir pou gagn delo demin 4 er dimatin. E si pa gagn delo demin 4 er dimatin, ebe la zot pe provok dimoun pou fer bann kiksoz ki pa bizin fer. Me selman, se bann bon sitwayin, bann la pou vinn lor semin, e mo kone zot pou asiz lor semin. Donk, mo ti atann osi, mo'nn rod minis, premie minis par interim, li pa disponib. Omwin Ken Orian finn reponn, e mo dir Ken Orian gard so parol, e mwa mo pa konpran kouma enn vis premie minis, de sirkrwa enn premie minis par interim, sasan tre bien ki zot finn promet delo 24 lor 7, finn pran 3 roupi atraver Build Mauritius Fund pou finans tiotaz partou, ziska zordi 4 an inn pase, enn fout delo pena.